You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope and you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. You give life, you are love, and you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that is broken. shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. You're so great, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth, all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. So great, so great, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Kan lemond sefondr, kan le toner grond, tu es présent. Quand la terre s'efface, mon âme dans ta grâce prend son essor. Je marche dans le feu, je relève les yeux vers celui qui ravive mon esprit. Je regarde à la croix où ma vie tu sauvas, dans l'éclat de ta gloire et ta grâce, que les ruines reprennent vie. Dans la beauté de ton nom, tu nous relèves des cendres. Dieu, tu règnes à jamais, et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Quand le monde s'affaisse, mon espoir s'accroche à tes promesses. Quand mon courage cède, mon cœur puise sa force dans ta présence. Et je marche dans le feu, je relève les yeux vers celui qui ravive mon esprit. Je regarde à la croix où ma vie tu sauvas, dans l'éclat de ta gloire et ta grâce, que les ruines reprennent vie. Dans la beauté Tout-Puissant, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Que les ruines reprennent vie dans la beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Et que les ruines reprennent vie dans la beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Que les ruines reprennent vie dans la beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Que les ruines reprennent vie dans la beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Je marche dans le feu, je relève les yeux vers celui qui ravive mon esprit. Je regarde à la croix où ma vie tu sauvas dans l'éclat de ta gloire et ta grâce. Que les ruines reprennent vie dans la beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, Dieu, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Que les beauté de ton nom. Tu nous relèves des cendres, tu règnes à jamais. Et le refuge de mon âme est à l'ombre de tes ailes. Je t'aimerai à jamais, je chanterai toujours. Egliz, bonzour. Se touzour avek zwa e anpresman ki mo adres zot laparol de Die. Se matin, nou kapav repoz nou lor laparol di Segner ki dir sak matin, lamour de Die li renouvle dan nou lavi. Nou kone ki nou bann zanfan de Die ki finn et aksepte dan lafami e pena okenn reze dan nou lavi. Mo ti a voudre, se matin, nou rekapitil brievman seki finn et dir e nou kapav anmemtan rapel nou de bann pozision de sa bann dimoun a ki Zezi finn revel li la, e nou kapav, biensir, swiv zot lexanp. Kan nou pran lamama de Zezi, Mari, nou trouve ki li pa ti inkiet li de seki lezot, ebien, ti kapav pe dir. E nou osi, dan set vi aktiel, seki pli inportan, seki nou kapav fokis, nou kapav konsantre lor seki Lesegner li dir. Dezieman, nou trouve ki so pozision, se ti enn pozision ki ti al a lankont de bann koutim, de bann reliziozite, de bann tradision. Parski malgre seki lezot fam ti fer, setadir zot ti pran bann aromat e zot ti ale pou al anbom Zezi, me li, par kont, li pa finn fer sela. E trwazieman, nou trouve ki li pa'nn les li d'okenn fason resevwar okenn presion de sa bann dimoun ki li ti pe kotwaye la, setadir lezot fam, sete bann fam ki li ti pe kotwaye, me li pa'nn les li ni inflianse, ni resevwar presion de zot, seki li ti'nn deside, seki li'nn krwar, ebien, se samem ki li finn met an aksion. Nou kone ki so pozision, li ti bien kler. Mari, laparol de Die dir nou koumsa ki li ti krwar an Zezi, son Fis, e ki li ti'nn mem dir ki le moman veni, ebien, li finn demontre so lafwa an Zezi e an seki Lesegner ti a miltip repriz dir. Li finn align li plito a laparol ki Zezi ti'nn fini koze, ti'nn fini dir. E li ti kone ki Zezi pou resisite dant lemor. E limem ki ti, rapel nou, dir a bann serviter o nos de Kana, ebien, obeir e fer tou seki Zezi pou dir zot fer. E limem, Mari, li finn obeir a seki Zezi ti'nn dir. E nou finn trouv osi kouma Pier finn et restore dan so minister antan ki lider apostolik, e kouma Zezi finn abord sa size de restorasion la avek sazes vreman etonan. Se matin, les nou regard ansam kouma, dan enn lot aparision, ebien, o fam ki ti pe al o tonbo, e kouma Lesegner, dan Matie, le sapit 28, le verse 5 a 7, li parl de set evennman. Laparol de Die dir nou koumsa ki, me lanz pri laparol e di o fam, pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité comme il vous l'avait dit. Venez, voyez le lieu où il était crucifié, ou plutôt où il était couché. et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Voici, je vous l'ai dit. » Elles s'éloignèrent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie. Et elles coururent porter la nouvelle aux disciples. Et voici, Jésus vint à leur rencontre et dit : « Je vous salue. » Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds et elles se prosternèrent devant lui. Alors Jésus leur dit : « Ne craignez pas, allez dire à mes frères de se rendre en Galilée, c'est là qu'ils me verront. » Zot kone ki kan sa mem, plito sa mem verse la, dan laversion Passion, ena bann dir du Seigneur qui est, eh bien, rendu comme ceci. Li dir : « Rejoice », ou « Soyez réjouissants. » E osi, deziem soz ki li dir, kan dan version franse, li met « N'ayez crainte », isi li dir : « Throw off all your fears. » E ti ena tou bann rezon pou ki bann fam e tou lemond, eh bien, être dans la peur, dans la crainte. Parski laparol de Die dir nou koumsa, ki dan Jean, le chapitre 20, le verset 19, ki bann la ti res dan le lie kot zot ti ete avek laport ferme, parski zot ti per, eh bien, seki bann skrib, bann Farizien, bann Sadisein pou kapav fer a zot lankont. E se matin, kan nou tann Lesegner inn dir a se fam, eh bien, « Throw off all your fears », mo anvi deklare e dir kelke soz. Seki sa mem Zezi ki pandan so letan lor later finn deklar a plizier e a maintes reprises, dan plizier sitiasion, kot la li finn kapav dir, eh bien, « N'ayez pas peur. » Se matin, les ki nou konpran ki la rezireksion du Seigneur donn nou non selman lakapasite, me lotorite pou kapav debaras nou de tout form de per. E azordi, nou kapav dir ki ninport ki tip de per, dan ninport ki sfer de nou lavi, pa gagn drwa demer ainsi e pa kapav dominn lor nou. Pep de Die, Zezi ti'nn dir aux femmes : « Throw off all your fears. » Setadir ki sete pa li ki ti pou fer li, me ki li ti'nn donn lotorite a eux pour le faire. E se nou ki bizin pas a laksion e ki nou, nou bizin debaras nou e nou bizin, si nou kapav dir li, sas li si bizin. E nou enn pep ki finn et apele e lor ki laper pa kapav demere. E ankor plis, kar Lesegner inn resisite e li finn aparet a zot. Kelke soz ki vreman interesan e inportan pou nou note. E nou kone ki Pol, li pran sela dan le liv de Philippiens, kan li ti trouv li dan prizon. Li dir : « Réjouissez-vous, je le répète, réjouissez-vous toujours. » E nou dir, e nou pou kontign repete, ki enn eleman de se rwayom dan lakel nou ete, se ki li pa konsiste an manze e bwar, me se lazwa, lape e lazistis dan Lesintespri. Il y a la joie. E leski nou, nou fer de sort ki nou kapav rezwir an tou tan? Wi, zot inn bien tande, an tou tan, dan ninport ki sitiasion ki, an prinsip, nou aprann, li amenn tristes, li amenn, ebien, laper, me Zezi pe dir nou koumsa, rezwir dan sa bann sitiasion la. E mem avek le skrib, le Farizien ki ti met enn menas kont, ebien, sa kominote la, me Zezi dir koumsa : « Réjouissez-vous. » E se matin, les nou kapav rezwir nou. Kan nou kontigne, nou trouv Zezi par laswit, li aparet a sa de disip ki ti sur le chemin d'Emmaüs. Jésus apparut aux disciples sur le chemin d'Emmaüs. Nou kapav lir li dan Mark le chapitre 16, verset 12 à 13, dan Lik le chapitre 24, le verset 13 à 32. E nou kone ki sa finn pran plas le jour de la résurrection, ou seki nou apel dimanche de la résurrection. E lafason ki li finn aparet a zot, Labib dir nou koumsa ki il apparut sous une autre forme. La parole de Dieu nous dit que ces deux disciples étaient de la compagnie apostolique, c'est-à-dire zot ti form parti de bann disip e de bann apot. E laparol li mansione ki ils entendirent les nouvelles. Ils entendirent les femmes qui venaient du tombeau. Kan nou obzerv sa de disip la, e kan nou regard kouma zot finn reazir vizavi sa nouvel la, nou kapav aprann bann leson se matin. Ti ena trwa leta dam dan, ebien, sa de disip la. E bann leta dam ki, les mo dir, pa ti aligne avek laparol, e ki, an etan ainsi, ebien, sa finn amenn zot pou ki zot et tris, ou laparol de Die dir koumsa, tou tris, e kot la, zot finn esper dan bann kiksoz ki pa ti ena okenn zistifikasion de lapar de Zezi, kar Zezi pa finn koz rien de sela, me zot, zot ti fer an zot mem bann fo espwar. E anmemtan osi, sa trwaziem eta dam la, seki zot ti bann de disip ki, laparol de Die dir nou koumsa, zot ti etone, zot ti sirpri, seki ti pe demontre kelkepar ki zot pa ti tro krwar. Dan Lik, le chapitre 24, le verset 17, li dir nou koumsa, ki Zezi ki ti pe mars avek sa de disip la, li dir zot sesi : « De quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous soyez tout tristes ? » Pa ti ena rezon si nou konsider seki Zezi ti finn dir, ebien, pou ki zot et tou tris. Me etandone ki zot pa ti align zot e ki zot pa ti fond zot lor seki Zezi inn dir, sa finn amenn, ebien, sa fer ki mintnan zot tou tris. E enn deziem kiksoz ki zot dir, zot dir, Zezi, nou ti ena set espwar ki, ebien, Zezi pou vini e pou delivre Izrael. E nou kone, kan nou regard a sak fwa ki Zezi li finn deklar so mision lor later, a okenn moman li pa finn koz lor delivrans d'Izrael. Seki, kelkepar, nou kapav dir ki zot ti pe fantasme dan kelkesoz ki zot, zot ti dezir e ki Zezi zame finn koz lor la. Souvan, nou osi, nou fantasme lor bann kiksoz ki pa biblik e ki Lesegner zame li finn dir so mo lor la, e mo panse ki si nou trouv nou dan bann tel kiksoz, les nou, ebien, debaras nou de sa e les nou aret ena lespwar dan bann kiksoz ki pa, ebien, vreman zistifie dan laparol di Segner. Kan zot dir koumsa ki zot finn for etone de seki, ebien, les femmes leur ont dit, ebien, ki zot finn tann bann anz dir zot, e ki inn koz avek zot, e ki finn aparet, ebien, avek zot, e ki finn deklare ki Zezi ete bel e bien vivan. Zot kone, la osi, nou al trouve ki Zezi dir par laswit. Zezi dir zot koumsa dan le verse 27, « En commençant par Moïse et par tous les prophètes, il leur expliqua tou seki leur konserne. E Zezi repran zot, li dir zot, om san intelizans. Se matin, les nou dir parey kouma Pol, ki dan le liv d'Efezien, li dir, larezon ki mo priye pou zot, seki afin ki Die li donn zot e ouver lizie zot leker, e afin ki zot pou kapav konpran e ki zot pou kapav ena de lakonesans. Nou ti trouve ki dan le liv d'Ezekiel, ki Die limem li pou inskrir so parol dan nou leker. E les ki nou pa, ebien, elwagn nou de set parol. E kan nou demer dan laparol, les mwa dir zot, lintelizans dont Kris pe koze mintnan, seki li pe dir zot koumsa, om san intelizans, me par kont, kan nou pou demer dan laparol de Die, ebien, les mwa dir zot ki, ebien, nou pa pou insi, nou pa pou bann om, bann fam san intelizans, parski larevelasion de laparol de Die, li touzour eklere. Deziem kiksoz ki Zezi, an form d'enn, mo kapav dir, d'enn reprimand, e kot la, li pe rapel zot, li dir zot koumsa, zot leker li lan a krwar tou seki dir le profet. Se matin, si nou la e ki nou pe demer dan laparol de Die, li gran tan ki laparol de Die ena enn plas vreman tre inportan dan nou leker. E Zezi limem, li dir dan Zan ki si nou pou demer dan so parol e ki so parol pou demer an nou, ebien, nou pou demann seki nou dezire e li pou akord nou. Leker lan a krwar. Sa, se enn leker ki, kelkepar, li pre avek linkredilite. E se matin, les nou kapav debaras nou d'enn leker lan a krwar e d'enn leker inkredil. E les nou dir, Segner, non, nou pou demer dan to parol, nou pou tann twa koz avek nou dan to parol, e ki nou pou krwar, nou lafwa, li demer dan seki to'nn dir. E Zezi dir, ne fallait-il pas que le Christ souffrit ces choses et qu'il entrât dans sa gloire ? Se kiksoz ki, kan nou lir dan Levanzil, nou trouv Zezi inn deklare a maint repriz. E souvan, nou tann le Sintespri koz avek nou e rapel nou e repet lemem soz. Dayer, le Sintespri finn et done a nou pou kondir nou dan laverite. E Ezai ti'nn deza pe dir ki, vwala, zot pou tann enn lavwa ki pou dir, mars dan tel semin. Les ki nou vinn sansib a sela, sansib a seki le Segner inn dir e a seki le Segner inn etabli. Laparol de Die, se pa zis enn zistwar. Laparol de Die, se enn liv ki finn et ekri, inspire par le Sintespri e don la nou pe relat tou bann fe istorik. Kan nou lir dan Lik, le sapit 24, le verse 32, apre ki Zezi finn mars avek zot, li finn pe antretenir set konversasion osi avek zot, bannla e zot finn invit Zezi a manze avek e, a demere avek e, e touzour zot pa ti'nn ankor apersevwar ki sete Zezi. Me kan Zezi inn briz lepin avek zot, e apre nou kone ki li finn disparet. E bann sa de disip la dir sesi, dan Lik le sapit 24, le verse 32. Li dir, ils se dirent l'un à l'autre, notre cœur ne brûlait-il pas au-dedans de nous lorsqu'il nous parlait en chemin et nous expliquait les Écritures ? Lezekritir bizin ariv si li finn aret et ainsi, kan nou lir Lezekritir, li bizin brile dan nou leker. Se matin, mo priye e mo deklar ki ena enn restorasion de linpak Lezekritir dan nou leker, e ki vreman, kan nou lir laparol de Die, li brile an nou. E kan mo regard sa epizod la, se vreman extraordiner. Seki le gran ansegnan Zezi, limem, li pe ansegn Zezi atraver laparol, le kanon de Lekritir. E mo kone pena mie ke sela. E mwa mo dir ki pena de dout, ki sa li pou retourne dan set zenerasion ki, ebien, pou presed le retour de Zezi. Pou ena definitivman bann rankont, ebien, bann rankont fas a fas e sirnatirel avek Lesegner. Wi, mo pe bel e bien dir sesi, e ki nou, nou bizin aspir a experimante sela. Mo krwar ki pou ena bann fas a fas avek le Sintespri, kan laparol de Die ekri, ebien, laverite pou vinn a enn lot degre de klarte, kot lalimier pou et, ebien, repandi sir laparol e ki li pou ena enn pwa e ki li pou vinn pasionan. Mo kone ki kan nou ti fek konn Lesegner, konverti, ebien, laparol de Die ti ena enn, e vreman, li ti pasionan. Mwamem, mo'nn devor le Nouveau Testament dan enn semenn. Mo'nn devor le Nouveau Testament, parski li ti pasionan. E mo dir glwar a Die ki se matin, laparol de Die inn retrouv, ebien, set pasion an mwa. E nou leker, mo kone ki li pou vinn an fe, parey kouma sa de disip la inn dir li. Eski notre cœur ne trouble-t-il pas kan li ti pe koz avek nou? Mo atann ki Lesegner, dan nou relasion avek li, nou pou retrouv sela pou zot. E mwa, mo krwar ki set zenerasion ki pou presed le retour de Zezi. E mo oz pou krwar ki se nou. Mo oz pou krwar ki nou dan set zenerasion. E mwa, mo krwar li pou vinn kouma dan le liv des Actes des Apôtres, le chapitre 2, setadir kot li dir nou koumsa, toute chair, zot pou oper dan le sfer de lespri, e sela pou arive avan le retour de Zezi. Zot kone, laparol de Die, li pou vinn vivan e li pou vinn lor enn lot nivo de konpreansion. Kan lezanz e Lesegner e Lespri pou pe mouvwar lor enn lot nivo ki, ebien, totalman diferan de seki, ebien, nou finn kapav experimante ziska prezan. Pep de Die, ena enn kiksoz ki, kan mo pe medit sir set parol, mo pe dir an momem. Mem si nou, nou pa set zenerasion, me zot realize ki laparol de Die dir nou koumsa ki David, dan so lepok, li ti experimant de soz ki ti'nn rezerve pou nou mintenan. Nou pa pou al an detay ladsi, me neanmwin, nou kone enn ki tre inportan, se ki le tabernak de David, li et restore dan ler aktiel. Setadir ki lafason ki David ti loue, adore, servi so Bondie, sete kelke soz ki, ebien, ti et profetize pou mintenan, me li, li ti kapav aksed le fitir dan so letan. Laparol de Die, li bien kler, li dir nou koumsa, a ceux ki finn gout aux puissances d'avenir. E nou, nou finn gagn sa oportinite la pou gout aux puissances d'avenir. E mwa, mo dir ki se matin, si nou ena le dezir, si nou ena vreman sa lanvi la, si nou vreman anvi experimant li, nou pou experimant li, e pa pou ena nanye ki pou kapav blok nou. E mo pe dir li ki mintnan mem, les nou kapav dezir mem les choses du futur, ebien, dan le prezan. E atraver sa de disip la, mo krwar ki ena bann leson inportan ki nou kapav aprann. Dan Zan, le sapit 20, le verse 24, nou trouv Zezi ki aparet a Toma. Laparol de Die dir ki vwala Toma, apele Didim, lorski wit zour apre larezireksion ou le dimans de la Pak, e li pa ti avek le disip kan Zezi ti aparet avek bann disip. Bann lezot disip ki finn trouv Toma, ebien, zot finn dir li, "Nous avons vu le Seigneur." Me zot kone seki Toma reponn, nou konn li, li dir nou koumsa, mais il leur dit, "Si je ne vois dans ses mains la marque des clous, et si je ne mets mon doigt dans la marque des clous, et si je ne mets ma main dans son côté, je ne croirai point." Vwala enn disip, enn apot, ki demontre nou a ki nivo so lafwa ti ete, kot so krwayans ti ete, e si zame nou idantifie nou a li, se matin, nou bizin sanze. E laparol de Die dir nou dan le verse 26, wit zour apre, et Thomas se trouvait avec eux. Et Jésus, dans le verset 27, li dir, puis il dit à Thomas, "Avance ici ton doigt et regarde mes mains. Avance aussi ta main et mets-la dans mon côté. Et ne sois pas incrédule, mais crois. Ne sois pas incrédule, mais crois." Souvan, nou lafwa, li pran bann kou atraver, ebien, bann sitiasion, bann experyans. Me kouma toultan mo dir, Die, li pli gran ki nou experyans. E ki nou bizin toultan gard nou lafwa o nivo ki li bizin ete. E laparol de Die, li kler. Li dir ki kan nou pou ena lafwa pou bouz bann montagn, me li dir osi sa lafwa la pou dir enn sikomor, "Déracine-toi, zet-toi dans la mer", li pa pli gran ki enn grin de moutard. Me les mo koz se matin konsernan nou lafwa dan nou relasion. Zot kone, kan nou dan enn relasion avek enn dimoun, kan nou pe koz avek enn dimoun, kan nou pe demer avek sa personn la, les mwa dir zot ki lafwa, li pa pou et enn problem ou enn sousi. Me seki nou trouve isi, nou trouv ki Toma, ebien, li finn ariv a enn pwin dinkredilite, nou kapav dir tre eleve. Toma, zis akoz li pa ankor trouve, li tande, me li pa le krwar, alor li dir, li pa trouve, li pa pou krwar. Les mo rapel a sakenn de nou ki laparol de Die dir koumsa, "Mon juste vivra par la foi." E ki les nou fer remie notre foi si bezwin se matin. E Zezi, li repran li, li dir, par kont, zis avan ki Zezi repran li, li dir, letan li finn trouve, li dir, "Mon Seigneur et mon Dieu." Fale ki li finn trouve pou ki li dir, "Mon Seigneur et mon Dieu." Me neanmwin, kan li dir mon Segner, e ki li dir mon Die, seki li pe fer enn deklarasion ki parey kouma larevelasion ki Pier ti resevwar. Li pe dir, Zezi to Die, parey kouma dan Zenez, le chapitre 1er. E Zezi dir li, parce que tu m'as vu, tu as cru. Heureux ceux qui n'ont pas vu et qui ont cru. Ce matin, eski nou realize ki nous sommes de ceux qui n'ont pas vu, mais qui ont cru? E nou kone ki laparol de Die dir, beni, e ki nou pou et beni anpleman, parski nou pa finn trouve, me nou krwar, e nou kone ki nou pa mars par lavi, me nou mars par lafwa. E atraver set aparision, les ki se matin e atraver seki Zezi inn dir, les nou pran li fermeman e nou pou dir, wi Segner, mo kone ki mon zis vivra par lafwa. E s'il se retire, twa, to pa pran plezir, kouma Ebre dir nou. E les ki se matin nou dir, wi Segner, nou pou kontigne e nou pou kontigne dan lafwa, e mem dan lafwa ziska ton retour ou ziska ki mwa mo rankontre twa. Enn avan-dernie aparision, seki laparol de Die dir nou koumsa, maintenant, c'est dans le livre de Corinthiens. 1 Corinthiens, le chapitre 15, versets 14 à 8. Kot la, Zezi aparet a 500. E sa, se enn aparision ki vreman dramatik e ki vreman enn evennman sirnatirel konsernan le sali dan listwar de limanite. Pa finn ena ankor parey dan, ebien, lezaparision. Pa finn ena kot la li finn aparet a 500, me Paul dir nou koumsa, li finn aparet a 500 d'entre eux. E ki li ti debout avek enn lekor resisite, e sa ti pase devan 500 personn. E avek sa fe la, nou kapav dir ki personn pa ti pou kapav rakont zistwar ou trik X, Y ou Z. Parski aparet a 500 dimoun, kan 500 dimoun inn trouv zot, seki mo kone sa ti amenn enn boost dan moral de tout un chacun, e osi kot la zot lafwa ti et booste. Zot kone, apre sela, apre set aparision a 500, mwa mo krwar ki personn pa ti pou kapav atak, ebien, le disip, le krwayan, avek, ebien, bann zistwar ki zot panse, bann dimoun ki ti pe deklar larezireksion de Zezi, zot mem zot finn konkokte. Parski sa, li ti amenn ankor plis devidans. Pep de Die, nou kone ki ena de milion, miliar de personn ki pa finn trouv Zezi, me ki krwar, me ki finn eksperimant li, ki finn, ebien, fer bann fas a fas avek li, bann rankont, e bann encounters, e ki nou pa met sa de kote, me ki nou gard li dan nou leker, e ki ninport ki moman nou bizin retourn a sa, ebien, ki nou kapav fer li. Dernie aparision, nou trouv ki Zezi aparet sur, ebien, le mont des Oliviers. Li dir nou koumsa ki apre 40 zour, il apparut aux apôtres en Béthanie, près de Jérusalem, dans Luc le chapitre 24, versets 50 à 53, Marc le chapitre 16, le verset 19 à 20, nou kapav al lir li, e li finn beni zot, kan la apre li finn et anleve. Me seki inportan pou note, se lapli gran komision ki Zezi finn kapav donn a Legliz. Dan Matie le sapit 28, le verse 16 a 20, li dir nou koumsa, ki ale e faites des disciples de toutes les nations, e ansegn zot tou kitsoz ki mo finn, ebien, komann zot. Ansegn zot tou kitsoz. Ansegn zot tou. E les mo dir sesi. Nou pa kapav zis ansegn bann verite ki amenn, ebien, konfians, afin ki nou kapav gagn ankor plis e ankor plis e ankor plis. Wi, li form parti de seki Zezi inn dir nou. Nou kone ki le Seigneur est notre berger, il pourvoit à tous nos besoins, donnez, vous sera donné, et tant d'autres choses ki le Seigneur inn demann nou ansegne. Me se pa selman sa. Li dir nou koumsa, ansegn seki, ninport ki kitsoz ki mo finn dir zot. E nou, fode pa nou back off. Fode pa ki nou timid. Fode pa ki nou onte pou mem ansegn bann size ki pa popiler. E nou bizin osi ansegn konsernan bann rekonpans eternel ki Lesegner, ebien, li finn etabli dan so parol. Dizan sela, mwa mo krwar ki si bizin ena enn aksantiasion, enn focus se matin vizavi de cette apparition sur le mont des Oliviers, seki nou bizin pran a ker ki ena enn kitsoz ki Zezi pe atann, seki li pa pou retourne avan ki, ebien, nou obeir e nou fer sela. Les prophètes ont parlé. Ena 1 miliar de personn ki pou, ebien, retrouv Zezi pou pe retourne, ou mo pe dir plis ke sela. E sa, se enn parol ki Joël finn dir nou, e ki Actes des Apôtres dir nou, toute chair pou trouv li, e ki so Lespri pou et repandi sur toute chair. Les ki nou krwar e les ki nou aktiv nou pou kapav et parti prenante dan set promes. E ki nou lavi mem, e ki a sak fwa ki nou pe gagn lokazion, nou pa perdi oportinite, okazion pou nou kapav anons le retour, me biensir, nou anons lamor, sa rezireksion, e ki nou anons so retour. Pep de Die, atraver se aparision, mo krwar e mo sertin ki sakenn de nou, nou finn kapav vreman sezi. Sezi enn kiksoz prinsipal, seki nou bizin pran laparol, demeure dan laparol, e ki nou pran seki Zezi inn dir a ker, e ki nou kone tou seki finn etabli dan laparol, an parti inn pran plas, ena ki pe pran plas, e ena ki pou pran plas. Tou so promes li wi e amenn, e ki se matin nou lafwa li vreman bouste dan le nom du Seigneur. Amen. Le Seigneur beni nou e ki nou konn, ebien, dan se zour, enn revey vizavi laparol, parey kouma Nehemi ti fer li. Se vreman enn privilez ki nou kapav amenn nou ladim, nou lofrann, e an fezan ainsi, nou pe partisip dan letablisman di rwayom. E pep de Die, nou kone ki nou trouv nou dan enn letan kot la, Lesegner inn promet ki lebien, lerises de se mond, li pou transfere a nou. Kouma toultan nou dir, Lesegner pa pou kapav met dan enn lame ki ferme, me li pou kapav depoz dan enn lame ki ouver. E se matin, nou ena set oportinite. E mo kone ki pep de Die de PCF, Peniel, nou zenere e nou osi obeisan a seki Lesegner inn dir nou. Alor, les nou kapav kredit nou lofrand, nou ladim, sur les deux comptes ki afise lor lekran. E ki Lesegner, dan set sezon de konfinnman, e kot la nou kone ki nou pe gagn mwins, ebien, ki Bondie li eklat so laglwar an pourvwayan a tou nou bezwin selon sa rises avek glwar an Zezi. Amen.